Kɔ nyaak i̱ ŋuani. Kɔ nyaak kä piny ɛ yɛ da̱ŋ tɔ̱ ti ban yɛ da̱ŋ ɛ kään ni nyaak. Nɔk ɛ tɔ̱ yut ɛlɔ. Ruëëdɛ wal pay ɛ dap ɛ yɛ ni. Ca tekɛ. Number 2 ɛ ji̱ lɔc. Ci nyin kɛ rɔw. Mi cä jam mɔ yɛ TB dueelɛ mɛ kä yɛ TB wä nɛn kä ciek mi kui̱ nɔ TB ciek mi rɛy wä ni duŋdan. Lɛn ɛn gua̱a̱ bi nɔ kɛn ɛ cɔw. Ci nyin kɛ rɔw kulu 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 ɛ ji̱ lɔc, ɛ ji̱ lɔc kɛ wä Jerusalem. Number 3 ɛ nya. Ɛ lɛn kuɛl mi nɔ bɛ wi̱c wulɛ kula yic jɛ kɛ rɔw. Kɛ mɔ wä muɔc tekɛ rɛwdɛ. Bi kɛ thaak mi jäk i̱ thaak. Ŋa mi go̱o̱r bɛ la gua̱n nathɛ. Ŋa ɛ duŋ tëëk kä duŋ kɛnɛ dhɔɔru. Haleluya. Ram mi ŋuɔ̱t rual kɛ ji̱ thiɛthɛdɛ. Ɛ ɣɔr ɛ gat. Ɛ ɣɔr ɛ gat kɛ. Wɛr rual wi̱i̱ ma thurä wɛr rual ta̱a̱ wun. Ram la gak rɛy kɔr diɛn. I̱ ca col i̱ nyɔk i̱ wä bɛ tiak. I̱ wa wä ŋäth mɛ ti di wä rɔl kɛ na ca ci ŋa̱c mɛ wä bɛ ca ni la gak na. Ŋa̱c i̱ guak kä. Kä wä guak mɛ mɛ bi̱i̱ ni yɛn kä wä worship bä la tɔŋ. Amen, haleluya. Amen. Ci ruac Kuɔth a lar ba pa̱k kuc yɛn kä ba kɛ naŋ gua̱th go̱o̱nyni kä bikɛ li̱w ba kɛ näk duŋ ram mɔ tëk thiɛl. Mɛn a pek tëk kɛ dee ba kɛ. Kuoth lat ɛn ɣöö dia̱a̱ tëk ni kä lat. Ca wä thil ram mi dee piny puɔ̱k ɛn ram mi gua̱n ŋäthä. Haleluya. Ram mi go̱o̱r ɣöö bi nyieny kɛ rik diaal ɛ te nhiam dee tëk ni kä lat. Rik cakɛ juɔc kɛ muc. Muc ŋäthä kä rɔaadɛ kɛ ɣöö ŋa̱th bɛ la duŋdu bɛ la kuɛ̈t tëk kɛ duŋ. Kɛ cuɔ Jesus. Muany muany dee kɛ Christian ɛ dhal. Wee a i̱ kuɛth ran. Gak. Christian mi bi kuɔl luak kɔ bi kɛ ca pil pal, ca pil ruac kɔ. Ram mi thɔɔr ruɔm kɛ liɛk kɔ ruac kɔ la ruɔm mi thɔɔr mi ni jɛ. Cɛ wuni jiök kä ŋuan yɛn yɛn ben Kritho bia liɛk. Yɛn jɛ kacɛ. Nɛy ti la ciek ba wä mi lɔk bɛ kuän ni wi̱i̱ mi wi̱i̱ yio̱w cam rɛ. Bi wä luny tɔk yɛ yio̱w ti cam mi bi kuän bä bä ma. Ram mi tɔk ni kuän mi ca lɔk kɛ liɛk. Ɛma ni kuän wuni kɛ bɛl bä. Haleluya. La ciek kɛ nɛy ti cɛ bä kɛ wun waŋ bɛ kɔk mi la kä bi jiɛn bi yio̱w di kuran na wä bay rɛ. Kä bi wun mi jɔk yɔk bi na ma bä ma. Ram mi tɔk ni liɛk kuan ciek kɛ bɛ Yecu lɔŋ liɛk. Tɔ diaal tɔ thil ŋäthä. Amen, haleluya. Jesus. Kɛ cuɔ Jesus. Ŋäc yɛn mɛ nɛɛn kɛ breaking curse. Kä bɛ ti kun yal. I see something. Amen. Hallelujah. Gɔɔydu kä Kuɔth nɛɛnɛ jɛ. Gɔɔydu kä Kuɔth jɛn ba nɛn kä breaking curse jɛn bel a wuɔ̱n. Mɛ ruac kɔn a nɛɛnɛ jɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny ni ɣöö gɔɔydu kä dee rɛy luaŋ. Kɛ cuɔ Jesus. Kuoth Nhial go̱o̱r ɣöö kumɛ yiëë kɛ gɔɔydu thɔ. Kuoth go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ nyuɔth ɛ lɛ ji̱ ŋäthä ti thuɔ̱k. Bi gaatkun ɛ lɛy lɛy. Amen, haleluya. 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 Ca kɔk kuäärä dugöl piny. Ya Kuoth Nhial ben kä. Wuɔ̱ndu thia̱a̱ŋ a pua̱a̱r, liakdu thia̱a̱ŋ a wi̱ny mɔɔr. Ca Kuoth Nhial ben kä. Luɔr gɔɔy Kuɔth Nhial, kamɛ tet Kuoth Nhial, luɔr gɔɔy Kuɔth cross. Nɔŋɔ wä gɔɔyädɛ rɛy luaak ɛmɛ. Bɛ yɛ kum kɛ wä gɔɔydɛ kɛ cuɛ Jesus. Nɛɛnɛ jɛ la